Jouj ej itōn nōbar Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj. Ijeḷā ke kwaar kōpooj juon nōbar eo eṃṃantata bwe tōl leḷọk ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Ej jouj im lelōñḷọk ainikien ilo ad kaṃṃoolol Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm, pād ippān armej rein aṃ Anij, rein rej pād ijin. Kōjeraaṃṃan jended ñan rūtto Anij, ro aṃ rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij. Irooj im rein im rej tune in ippem Anij, pād ipper Anij. Meñe ilo Zoom, meñe ilo online Anij, ak kwōj pād ijoko otemjej Anij. Irooj kōjeraaṃṃan kōm. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene, iien in ej aṃ lead kōm Anij, ajoj music Anij, ilo an tōl kōm ilo nōbar Anij. Kwōnaaj kaanemkwōj kōm. Bōkḷọk pere, bōkḷọk mijak jān kōm Anij. Irooj kaanemkwōj kōm. Kōṃṃan bwe kōmin rōḷọk ilo raelepen rainin. Ilo am itok im lewōj juon nōbar eo eṃṃan jān būruōm Anij. Kaanemkwōj kōm Anij Irooj Jisōs. Irooj kōjeraaṃṃan aolep service ko an kiiñ im rej kōṃṃan rainin, kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ en eṃṃakūt kōn kajoor. Ro renaaj deḷọñtok, ro renaaj jino deḷọñtok Anij, renaaj lo bwe kwōj jino aṃ uṃwin er Anij. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Im aolep armej raṇ Anij ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ ke reitok ñan juon, ruo armej ro itōn im ba Anij en kōjeraaṃṃan. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan. kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke ekwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen kōn kwe, ri pilo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ in juon, kein aō bar tōttōmak. Ejjeḷọk men epen. Kwōn wāween Koṃṃool jān lōñ ñan ṃaan. Itok Jetōb Kwōjarjar. Letok aṃ kajoor. Bwe in kaju būruōm. Kaju būruōm. O kwōn ṇa wāween. O kwōn ṇa wāween, Irooj. Kakajoor eō. Kakajoor eō. Ibukūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kakāāl. Bar juon ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Come on. Itok Jetōb Kwōjarjar. Lelōñḷọk peiṃ im nōbar e ijo kwōj pād ie. O koṃṃool Irooj. Letok aṃ kajoor. Bwe in kaju būruōm. O kwōn ṇa wāween, Irooj. Kakajoor eō, ibukūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kakāāl eō kōn ejmour. Inaaj ṃae ilju. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Kōn ejmour. Ij jāmin mijak. Kōn ke ijeḷā, ijeḷā bwe ej letok im inaaj mour ke ijeḷā bwe ej mour. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel. Kiiñ im Kiiñ, Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj. Iju im raan. Jān kiiō inaaj nōbar eok im ñan indeeo inaaj Irooj. Bar juon ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel. Eutiej Kiiñ, Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj. Iju im raan. Nōbar e ijo kwōj pād ie. Ṃwilaḷḷọk ilo aṃ kwōle kōn e. Itok kōn juon būruon kwōle. Itok kōn juon būruon eṃṃan. Itok iṃaan mejān Irooj. Come on, armej ro an Anij. O, koṃṃool. Ñan indeeo. Aolep kōrā ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. Come on, kotak ainikiōṃ im nōbar e. Kōrā ro lowaan ṃwiin, come on. O, koṃṃool. Kiiñ im Kiiñ. nōbar eok. Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj utiej rej ñan kwe. Hallelujah. Eṃṃaan im kōrā ippān doon. Utiej Kiiñ Jisōs. Utiej Immanuel. Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj, ijo im raan. Jān kiiō inaaj nōbar eok im ñan indeeo. Wōn wōnṃaanḷọk wōt im joḷọk jidik iien. Kōnono ñan Kiiñ im Kiiñ, Irooj im Irooj, ijo kwōj pād ie. Jen lōñ ñan ṃaan. O kōmij iọkwe eok Irooj, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im ta in ej bōk jikin ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok bwe kwōn uñūr kōm. Kwōn uñūr kōm. Kwōn uñūr kōm. Kōm, kwōn uñūr kōm. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo raelepen rainin. Elōñ bōlen raar itok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwin. Kwōj aikuj kemour an Anij. Elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er. Ak elōñ men in kabwilōñlōñ ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak. Rikaki im kōrā in, rikaki rein rej pād ijin bwe ren jar ippaṃ. Jabdewōt, kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwō pād lowaan ṃwiin, wōnṃaantak. Jab kōjnọñnọk iien in, Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour, Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kwaḷọk an aiboojoj. Hallelujah. Wōnṃaantak, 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 wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān armej rein. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej, rein rej jutak ijin, barāinwōt rein rej tune in. Inaaj leḷọk ñan eo ear pojak bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Jouj jar ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepenḷọk rainin, koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj im raar kobatok ilo raelepen rainin Irooj, im ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier Irooj, ij jar im claim e depdep ko 39 kōn kemour eo aṃ. Aolep rein im rej tuning in Irooj Jema ilañ, rein ijin ṃaan Irooj, im nañinmej ej pād ilo ānbwinnier, ij jar im call e aolep nañinmej otemjej Irooj Jema ilañ ilo raelepen rainin. Ewōr nañinmej in cancer, cancer ejjeḷọk jikiṃ ilo ānbwin kein. Ewōr nañinmej in tōñal, tōñal diwōj jān ānbwin kein Irooj Jema ilañ, ij jar im call e aolep nañinmej otemjej ilo ānbwin kein. Rein rej pād ilo kapijuknen Irooj Jema ilañ, ro renaaj deḷọñtok kōn nañinmej, kwōnaaj kemour er. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe itōnōṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Ṃokta jān ad jar kōn men in aikuj, ña tōmak ejiṃwe bwe jen kotak baaṃle kein rej pād ilo būroṃōj. Rainin ewōr ruo adeañ mej, juon ej Deaconess Anna, ruo ej Deaconess Neita, Amita, jān Marshall Island. Im ij kajjitōk ippān kōrā in rikaki Ki bwe en wōnṃaantak. Im jouj jen itok im jar. Ṃokta jān ad jar kōn doon, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im jouj jen kajujeltok peid rikaki im kōrā in rikaki ro wōnṃaantak. Im door peiṃ ioon kōrā in rikaki in, ijeḷā ejjab juon men eo epidodo. Ej juon men eo epen. Ilo Anij epidodo men otemjej. Amen. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn aenōṃṃan ioon family in Irooj Anij. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōnke Anij kwōj jab kōjenolọk kōm. Im jibboñōn in rainin kōmij cry out ñan eok im ñūr ñan eok bwe kwōn letok aenōṃṃan ioon family kein, ajri rein nejin im barāinwōt jibwin barāinwōt Irooj Jisōs. Kōmij jar āinwōt aṃ jiroñ kōm bwe aenōṃṃan eo laḷ ej letok, ejjab āinwōt an letok Irooj Anij. Lewōj baaṃle in an Deacon Aaron Irooj, kōmij jar kōn aenōṃṃan. O, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Ej jibwe pein armej ṇe itōnōṃ, kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Wāween an eklejia in jar, ej jar kwaḷap. Hallelujah. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Wōnṃaanḷọk wōt minister im lead e kōj jar kōn aolep men in aikuj kein ad. Eṃṃan, jouj jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemam ilañ ilo iien in. Itok iṃaan mejaṃ kōn juon wōt unin tōmak ilo kōn ta ko me kōmij jab maroñi Anij kwōmaroñi. Im Irooj ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ kab in ilo tuanmooṇ. Jān lik ñan ṃaan, jān dik ñan rūtto, lewōj būroṃōj aolep ilo jibboñōn rainin. Ro rej pād kōn būroṃōj, aenōṃṃan im jokane ioer Anij. Im continue ilo am kajjitōk kōn kemour ioon aolep rein im rej pād kōn nañinmej. Lewōj būroṃōj ilo juon wōt korak. Āindein ña jar ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. iien ko kwōmaroñ jijet. Kōjro ej itok bwe kōjro en karuwainene aolep ilo raelepen rainin, ñe kwōj kab kobatok ilo service kein an King's Springdale ilo raelepen rainin, kwōpād lowaan ṃwiin, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ilo aṃ kōṃṃane juon kakōḷḷe. Ñe kwōpād lowaan ṃwiin ak ñe kwōj tuning in im kwōj pād ilo online, ekwe comment bọk ṇe, bottom ba ña, rikāāl, ak nu, ewōr ke juon, ak ruo, ej kab juon kōttan an kobatok, juon ak ruo. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, jenaaj ri-eklejia, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im karuwainene doon ilo raelepen rainin. Im ilo aō bōnbōn ñan jilu, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ilo etan rikaki ro ad, meñe rej jab pād ijin, Doctor James Marako, Pastor Colin, im rikaki ro jined im jemed, Pastor Tajen, Pastor Pete, ekwe, koṃ lukkuun eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kajjojo ilo raelepen rainin. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's. Ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im weeñ. Eñin men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, ippān kōjjeḷā kein, ebar wōr kōjjeḷā ko jekōṇaan bar karoñ kōjwōj ilo adwōj koba ippān doon ilo raelepen rainin. Āinwōt aō kar ba ikeḷọk, rainin ewōr ruo adeañ mej, juon ej pād ilo Dallas, im juon ej pād ilo Iowa. Im rein ej armej ro, jekōṇaan kwaḷọk wōn rein, Deaconess Nita jān Marshall Island, im barāinwōt Deaconess Anna ilo Texas. Im raan in diwōj ko enaaj ilo February 7 ilo Iowa. Im Deaconess Anna enaaj diwōjtok ilo 27 im 28. Im jabdewōt eo ej kōṇaan itok ilo iien kein, ekwe, jenaaj kobaḷọk ippān family kein im ṃōttaer ilo iien in epen. Kōjeañ ej juon church in bwijin jikin. Amen. Im ijo ewōr adeañ utaṃwe ie, jenaaj ṃōttan baaṃle kein ilo iien kein reppen. Ejja ilo kōjjeḷā in wōt, May 29 im 30, 31, enaaj kōṃṃan conference eo ad, im enaaj wōr oktak ālikin conference eo kiiō, im enaaj wōr oktak conference eo an aolepen eklejia kein ilo peḷaakin King, enaaj kōṃṃan ilo May 29, 30 im 31, im ālikin, aolep ren ba ālikin, enaaj wōnṃaanḷọk wōt conference eo an ri-Ṃajeḷ. Im enaaj kōṃṃan ilo Maui, im raan ko kaṇe jenaaj pād ilo Maui ej 5, June 5, June 6, June 7, June 8, im June 9. Im ñe kwōkōṇaan bar bōk ruo raan bwe kwōn joḷọk jidik iien ippān ajri ro nejiṃ, family eo aṃ, ekwe ña tōmak ej juon men eo eṃṃan. Ebajjeet kōnke juon in iien kwōn bōk ajri rein nejiṃ im ṃōṇōṇō ippāer ṃokta jān aṃ bar rọọltok im continue ilo jerbal kein jej pojak in kōṃṃane ilo 2025. Amen. Im jekōṇaan karoñ aolepen eklejia kein, conference eo an ri-Ṃajeḷ enaaj kōṃṃan ilo Maui, im raan ko kaṇe ej June 5, 6, 7, 8 im 9. Im jekōṇaan karoñ eok bwe kwōn jino aṃ doore ilo calendar eo aṃ, ebajjeet kwōn jino aṃ kōpooj family eo aṃ. Juon in iien. Armej ro an Anij, juon in iien bwe kwōn itok, bōktok ajri ro nejiṃ. Ejjab men in wōt, ak kwōn roñ vision eo an eklejia in ekāāl. Enaaj waḷọk ilo May 29, 30 im 31. Amen. Ewōr jete epojak ñan iien in en ba amen. Eñin men ko jouj jenaaj kōṃṃane. Jouj jenaaj jino ad kappok jikid. Jouj jenaaj kappok jikid, waadwa. Im barāinwōt airline ticket ñan ad wōj ilọk ñan conference in. Amen. Ewōr jete eṃṃaan ilowaan ṃwiin en ba amen. Ijeḷā aolep baba ro ilowaan ṃwiin renaaj jino aer kōjenolọk ṃani ñan side. Ebajet kōnke kwōn bōktok kōrā eo ippaṃ im ajri ro nejiṃ. Amen. Kwō jab kōṇaan bar itōn kukuk ippān bar juon. Amen. Kwō kōṇaan bwe kwōn itok im kōṃṃan bwe baaṃle eo aṃ en comfortable. Ewōr jete ej errā en ba amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko, aolep schedule ko ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt. Prayer meeting jān 8 ñan 9. Kajjojo service kein renaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo raan in Wōnje, Holy Ghost night. Im barāinwōt ilo Sunday AM kab PM. Im continue ilo ad wōj naaj pād ilo iien kein bakaki. Ñe ebar wōr kōjjeḷā, ekwe jenaaj bar karoñ koṃ ilo iien prayer meeting kein. Im barāinwōt iien kein jouj jenaaj koba ippān doon ilo campus in. Jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im bōk iien in im kaṃṃoolol aolep ri tōl ro, ijeḷā kōṃro ar jako jān campus in, elōñ ri tōl ro raar lukkuun kate er im jutak likin jerbal kein. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep ri tōl rein kōn jerbal kein aer. Rikaki rein rej jutak likūmro im barāinwōt kōrā in rikaki rein im aolep tikōn rein im kōrā in tikōn rein im member rein, volunteer rein raar lukkuun serve ilo amro kar jako im pād ilo conference in. Jouj jen bar leḷọk bwijin kabbokbok im kile er ilo iien in. Praise God. Ekwe rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Ewōr jete ri kkat epojak in ekkat? Ewōr jete ri kkat epojak in ekkat? Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba 1. Come on, jipañ eō, nōṃba 1. Men eo kein karuo. Im men eo kein kajilu. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ijeḷā eklejia in ear roñ naan eo ad wōj ilo 2025. Ewi naan eo an eklejia in ñan kōj wōj? Double. Increase bwe kwōn lo double. Ewōr jete ekōṇaan double? Ña ij ba ewōr jete ekōṇaan lo double? Double ilo jeraaṃṃan. Double ilo an armej itok ñan lọmọọr. Double ilo men otemjej. Amen. Im rainin ilo ad kōpooj būruod im pojak ñan ekkat ine. Aolep iien ña ij ba men in, ine eo jej jab ṃuriiki, ak ine eo jej tōmak Anij kake bwe juon raan kōjro naaj ṃadṃōde ta eo kōjro ej katke. Im lowaan ṃwiin bwijin kain ine ko kōjro tōmak kaki. Bōlen elōñ lowaan ṃwiin rej tōmak kōn ajri ro nejier bwe renaaj diwōjḷọk jān college im pād ilo jikuuḷ ko reṃṃan, jerbal ko reṃṃan. Elōñ lowaan ṃwiin rej tōmak kōn ṃweer eṃ. Im ewāween bwe en maroñ bōk jikin ta in kōjro ej kōnono kake, ej ilo arro ekkat, aolep ren ba ekkat. Ilo arro ekkat im tōmak Anij bwe juon raan enaaj wōr ṃōrro housing. Amen. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Kwe aikuj juon aṃ envelope ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk daily seed eo ad. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren letok envelope ilo ad itok im katōk ine in ak tōmak Anij kōn ine in ilo raelepen rainin. Elōñ ro nukuṃ kwōj tōmak kake er juon in iien bwe kwōn katōk ine in kōn ro nukuṃ, ro ṃōttaṃ. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, ña ij kōttar eok. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im katōk ine. Elōñ ke jelikjab jāne? Aolep ro rej online im pād ilo online, eñṇe wāween kilen leḷọk, epād ilo screen ṇe aṃ. Ro rej pād lowaan ṃwiin, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj lewōj aṃ envelope. Hallelujah. Kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn daily seed kein ad. Eo, jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo am itok im katakin im tōmak kōn elōñ men ko kōmij tōmak kaki. Kōn ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Jeraaṃṃan. Irooj Jisōs, kōjeraaṃṃan aolep family kein im rej tiljek ilo aer ekkat. Ilo etaṃ koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan bok in Malakai 3 jebta, ña ij riit 6 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Rainin ejjañin jeṃḷọk an armej kajjitōk an wōn juon ṃōttan joñoul im wōn ro rej juon ṃōttan joñoul. Ñe iar pād kiiō ilo Honolulu, ejja kajjitōk in wōt, an wōn juon ṃōttan joñoul im wōn ro rej juon ṃōttan joñoul. Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en meḷeḷe jān naan kein an Anij ilo arro naaj riiti 3 jebta in bok in Malakai, 6 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. 6 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, ña ij Irooj im ij jab oktak. Innām koṃ ro inein Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. Koṃij āinwōt ro jiṃṃaami, koṃ ar oktakḷọk jān kien ko aō im jab pokake. Aolep ren ba pokake. Wōnṃaanḷọk wōt, koṃwin oktaktok ñan eō im inaaj oktak wōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktak wōj ñan eok? 8 eoon, ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Ña ij jab lo ri Kristian ijin. Ña ij jab lo jab ri Kristian wōt ijin. Ak ej ba, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Meḷeḷein ej kōnono ñan kwe im ña. Amen. Ej kōnono ñan aolep armej ro rej menono. Ejiṃwe ke bwe kwōn kọọte Anij? Ej wōnṃaanḷọk wōt, quote ṃaan quote. Ejjab, ak koṃij kọọte eō. Innām koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọte eok? Wow. Ekōjkan am kọọte eok? Wōnṃaanḷọk wōt, koṃij kọọte eō ilo ami kalikjab juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ejjeḷọk ri leḷọk lowaan ṃwiin. Amen. Koṃij kọọte ilo ami kalikjab juon ṃōttan 10. Ilo ukok in pālle eṇ ej ba koṃij rabwe eō. Amen. Ebajjeet? Nōṃba 1, jemeḷọkḷọk wōn eo jej leḷọk ñan e. Nōṃba 2, jemeḷọkḷọk secret eo ilo leḷọk. Bwe jen jeraaṃṃan, jej aikuj in leḷọk. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 10 eoon. Koṃwin bōktok juon ṃōttan 10 ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Ña iar bar kwaḷọk kōn men in ñan armej ro ṃōttad ilo Honolulu. Kwōban kōṇaan kalimjek rikaki eo aṃ, juon eo me ejabwe eoon. Kwōkōṇaan kalimjek rikaki eo aṃ etōbōb. Ebajjeet? Kōnke elōñ rej pokake Anij ilo juon ṃōttan 10. Amen. Kwōn jab kōṇaan kalimjek rikaki eo aṃ eṃwilaḷ mejān. Ebajjeet? Ekwōle. Ak kwōkōṇaan kalimjek rikaki eo aṃ ilo aṃ lo ilo an emmourur. Ebajjeet? Kōnke elōñ armej ro ilo eklejia rej pokake. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in. Koṃwin mālejjoñ eō im inaaj kōpeḷḷọk wūnto ko ilañ. Ña iar ba kōn men in ekkeilọk. Iiō in ej iiō in double. Kajjitōk eo in ewāween bwe en double. Aolep ren ba mālejjoñ. Ñe leḷọk eo aṃ kwaar leḷọk bwe kwōn leḷọk ilo kajjojo wiik $200, kwōkōṇaan ke double? Ij ba kwōkōṇaan ke double? Mālejjoñe Anij. Amen. Ebajjeet? Kwōn lo aṃ double. Kwōkōṇaan ke bwe en ḷapḷọk wōṇāān ilo jikin jerbal? Mālejjoñe Anij. Amen. Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Koṃwin mālejjoñ eō im inaaj kōpeḷḷọk wūnto ko ilañ. Ejjab kōnono kōn juon wōt wūnto. Ej kōnono kōn bwijin, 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 bwijin wūnto. Wūnto in ajri. Ewōr jete ejañin wōr nejin ajri? Mālejjoñe Anij. Etke ij ba men in? Ña ij living testimony. Amen. Ke rikaki in ear lotok eklejia in ijin, men eo jinoin tata ear kajjitōk ippāmro, ta ṇe koṃro kōṇaan? Koṃro ar ṃajeḷḷọk im ba, koṃro lukkuun kōṇaan nejimro ajri. Ear letok pein im ba, eñin jar eo ad. Irooj, kōṃṃan bwe en wōr ajri. Jilu allōñ jān iien eo, ña ij call ḷọk ilo Maui im ba, rikaki, ebōrọro kōrā in rikaki e. Jet raṇ rej kabuñ. Im eo ba bōrọro ilo an eklejia ke? Ej ṃōttan eo kōjeraaṃṃan. Irooj letok juon, letok ruo, jilu, emān, call lōñḷọk. Ebwe ṇe Irooj. Wūnto in kōjeraaṃṃan. Amen. Kwōkōṇaan ke bwe en lōñ nejiṃ ajri? Jet raṇ rej ba ilo būrueir, ña lukkuun kōṇaan ak iban kwaḷọk. Amen. Ej ba ij kōpeḷḷọk wūnto ko ilañ. Ilo ta? Ilo aṃ mālejjoñe Anij. Mālejjoñe Anij. Armej ro an Anij mālejjoñe Anij. Ilo jikin jerbal, koṃ kōn $8 juon awa. Kwōkōṇaan ke lo increase? Itok jān Job āinwōt eṃōjṇọ ijo. Kwōkōṇaan ke lo increase? Mālejjoñe Anij. Jab mejān ṃōrō bwe ij katakin eok bwe kwōn meḷeḷe. Amen. Kwōkōṇaan ke lo increase? Ejjeḷọk ri leḷọk ilo eklejia in. Kwōkōṇaan ke lo increase? Amen. Mālejjoñe Anij. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, mālejjoñe Anij. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Amen. Kwōkōṇaan lo double ilo 2025. Woo! Mālejjoñe Anij. Im kwōnaaj lo jeraaṃṃan. Hallelujah. Mālejjoñe Anij. Mālejjoñe Anij. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Aolep ro rej pād ilo online, wāween leḷọk ej pād ilo screen in. Text to give, Pushpay, 77977, 808-201-1122. Eñin ej wāween ko kwōmaroñ in leḷọk ilo online. Ñe kwōj jañin kar leḷọk, leḷọk. Ñe kwōj jañin kar mālejjoñe Anij, mālejjoñe Anij. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ ilo rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan armej rein im rej pojak in leḷọk ilo rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen and amen. Kōn eok Irooj. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. An rej Jetōb Kwōjarjar. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Bar juon ippān doon, aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Edeṇe ippān doon, aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Come on. Aō ij nebar eok. Ijo kōn eok. Ij nebar eok. Oh, come on. Ñan eok Irooj. Ukelele iṃaan mejaṃ. Aō ij nebar eok. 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 Bar juon ippān doon, aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Ejjeḷọk kōjañjañ ippān doon, aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Bar juon, aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Aō ij nebar eok. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. Eñin unin ad pād ijin bwe jen nebar e. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt, ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Jeremaia. Jeremaia, 1 jebta, 5 laḷwōj ñan 10 eoon. Ij tōmak epād ilo screen in. Ro ejjeḷọk aer Baibōḷ, ekwe reiṃaantak ñan screen in ijin ṃaan. Hallelujah. Jeremaia 1 jebta, 5 eoon laḷwōj ñan 10 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Ej jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ṃokta jān aō kar kōṃanṃan eok, Iar kāālōt eok im ṃokta jān aṃ kar ḷotak, iar kōjenolọk eok bwe kwōn juon ri kanaan ñan ri aelōñ ko. Innām iar ba, O Irooj Anij, ijaje ta eo in ba, kōnke ña ij ajri wōt. Ak Irooj ear ba ñan eō, kwōn jab ba kwōj ajri wōt, ak kwōn ilọk ñan ippāer im kōnnaanōk er men ko otemjej ij jiroñ eok. Kwōn jab mijak er, kōnke inaaj pād ippaṃ im kōjparok eok. Ña Irooj ij ba āindein. Innām Irooj ear erḷọke pein im uñūr tiō im ba, kiiō ij jiroñ eok. Rainin ij lewōj aṃ maroñ ioon aelōñ ko im laḷ ko, bwe kwōn tūṃwi, bwilọki, im bwe kwōn kọkkure im joḷọk, im bwe kwōn kalōki im kapene. Jen jar. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kōm pojak in roñjake. Ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm. Lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Irooj. Kōpeḷḷọk būruōm ñan bōk ta eo kwōj pojak in jiroñ kōm. Lọjilñim ñan roñjake ta eo kwōj pojak in jiroñ kōm. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Aolep armej rein im rej tune in, ij jar bwe aolep sound ren diwōjḷọk clear ñan tōpar ijo kwōj kōṇaan bwe naan eo aṃ en tōpare. Kwōj jiroñ kōm bwe naan eo ekañ jān jāje ko ruo mejān ej bwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Kiiō ña ij jar bwe Irooj, aolep men ko ilowaan ṃwiin, nabōjin ṃwiin ren pād iuṃwin kōjparok eo aṃ ilo am pojak in roñjake naan eo aṃ. Eḷaptata būruōm, clear e ilo am roñjake. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Irooj. Praise God. Thank you, music. Hallelujah. Rainin ej juon raan eo aorōk. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein? Ej ilowaan ri tōl itok im tōl ilo kajjojo area kein ilo church. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ilo rainin ej ba tōl. Aolep ren ba tōl. Rainin ej kwaḷọk kōn naan in tōl. Ebajeet? Kōnke jen meḷeḷe im jeḷā aorōk in naan in tōl. Tōl ejjab bajjek. Tōl ejjab juon men eo kwōj ḷōmṇak ej itok jān kōṇaan eo aṃ make. Tōl ej itok jān Anij ñan kwe. Ejjab men in wōt, ak tōl ej itok bwe en kwaḷọk wōn kwe im ña ilo arro tōl im lo un eo an Anij ilo mour ko ad. Im aolep ri tōl rein repojak in tōl ilo 2025, ña ikōṇaan bwe kwōn roñjake. Im barāinwōt aolep ro raar kobatok bwe ren roñjake message in ñan kōjro ilo rainin. Ij kalliṃur bwe iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ak inaaj ḷoor wōt ta eo Jetōb Kwōjarjar ej tōl eō ñan kōṃṃane ilo rainin. Amen. Im elōñ ro iar bōktok bwebwenato in mour ko aer bwe jen kalimjek wāween aer kar tōl im wāween an Anij kar kāālōt er bwe ren jet ri tōl ro reperan nōṃba 1, rekajoor nōṃba 2, im reloḷọk jān nōṃba 3. Amen. Āinwōt aō ba tōl ejjab juon men eo me jemaroñ in likūti ej bajjek. Tōl ej bōk mour eo aṃ bwe kwōn sacrifice im ioon ta ko kwōj iooni. Ta ko me kwō jañin kar iooni, kwōnaaj iooni. Ta ko me kwō jañin kar eñjake, kwōnaaj eñjake. Ta ko me kwō jañin kar loe, kwōnaaj loe. Amen. Im ḷeo jinoin tata ikōṇaan bwe jen kalimjek mour in an ilo an kar erom juon ri tōl ej Moses. Moses, ke Anij ear kūr Moses bwe en ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt bwe en tōl armej ro an. Exodus 3 jebta 10 eoon ej ba ijin, leḷọk wōt ñan 11 ak 12 eoon, ej kwaḷọk ijin ej ba, kiiō ij jilkinḷọk eok ñan ippān kiiñ in Ijipt bwe kwōn tōl armej ro do jān āne eo āneen. 11, im Moses ear ba ñan Anij, ewi wāween aō naaj maroñ ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt in im kadiwōjtok ri-Israel rein, ke ña ij jab juon armej ewōr bōnbōnin. Amen. Im ej continue wōt ilo 13. Im Anij ear ba, inaaj pād ippaṃ ñe kwōnaaj kadiwōjtok armej ro jān Ijipt. Im koṃ naaj kabuñ ñan eō ioon tōḷ in, men in en kein kaṃool ke iar jilkinḷọk eok. Amen. Kiiō jej lo bwe ālikin an kar Anij kūr Moses bwe en ilọk ñan ippān kiiñ eo, jej lo bwe elōñ problem ko Moses ear loi ilo an kalimjek ta eo Anij ear jiroñe. Amen. Aet, enaaj lōñ men ko reṃṃan kōjro naaj pād ie. Aet, enaaj lōñ men ko repen kōjro naaj iooni. Elōñ liaajḷọk ko kōjro naaj face to face. Elōñ ḷabuñ lañ ko kōjro naaj iooni. Ejjab eñin men eo Anij ej kōṇaan bwe kōjro en give up. Ak Anij ej kōṇaan bwe jen lo wūn eo an ilo ad tōl. Amen. Im problem nōṃba 1 jej lo bwe Moses ear face-i, Moses ear meḷọkḷọk wōn eo ej commission e bwe en ilọk in kōnono ippān kiiñ eo. Amen. Ilo bar juon wāween, Moses ear meḷọkḷọk ke Anij eo ear jiroñe bwe en ilọk. Ear meḷọkḷọk wōn eo ear commission e, wōn eo ear kōmaroñe bwe en ilọk ñan ippān kiiñ eo. Elōñ jet iien jej meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ñan kōj ilo ad tōl. Moses ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ñan e. Problem nōṃba 2, Moses ear kalimjek level in mour eo an. Amen. Wōn ña bwe in ilọk in kōnono ippān kiiñ in, ke ña ij jab juon eo ewōr bōnbōnin. 11 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, Moses ear ba ñan Anij, ewi wāween aō naaj maroñ in ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt in im kadiwōjtok ri-Israel ro ke ña ij jab juon armej ewōr bōnbōnin. Jet iien jej ignore kūr eo an Anij kōnke jej imminene kōn ta eo jej imminene kake. Jet iien jej meḷọkḷọk wōn eo ej kūr kōj bwe jen pād ilo tōl kōnke jej imminene kōn jab imminene āinwōt ke iar baj itok jān baaṃle ko rōtte, ij jab maroñ in pād ilo tōl. Imminene in eitok im kọkkure kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Imminene in eitok im kọkkure plan eo an Anij ilo mour ko ad. Lale ṃōk ta in Moses ear ba ñan Anij, ewi wāween aō naaj maroñ ilọk ñan ippān kiiñ in ke ña ij jab juon eo ewōr bōnbōnin. Amen. Jet iien jej limit-i kūr eo an Anij kōnke jej kalimjek level in mour ko ad. Jet iien jej jab kōṃṃane ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen kōṃṃane kōnke kōjro ej kalimjek kōj level in mour ko ad. Wow. Imaroñ ke ukōt tok ñan kōjro rainin kajjitōk in, ewi wāween aō naaj tōl ke ña ij jab juon armej eo ewōr bōnbōnin? Ekwe ikōṇaan bwe jen lale ilo bok in Jeremaia 1 jebta im 4 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, quote, ṃaan quote. Irooj ear ba ñan eō, ṃokta jān aō kar kōṃanṃan eok, iar kāālōt eok. Wōn ear kāālōt eok bwe kwōn tōl? Wōn ear door eok bwe kwōn tōl? Wōn ear kōṃṃan bwe kwōn pād ilo tōl? Come on, jipañ eō. Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej. Amen. Im ṃokta jān aṃ kar ḷotak, iar kōjenolọk eok bwe kwōn juon ri kanaan ñan ri aelōñ ko. Meḷeḷein ejjeḷọk limit. Armej ro an Anij ejjeḷọk limit ilo pād ilo tōl. Either ḷajeed waan im ḷajeed waan, ak ippān Anij kwōj qualify. Amen. Jān ejjeḷọk bōnbōn ñan elōñ bōnbōn, ilo side eo an Anij, Anij ej kōjerbal kōjro. Amen. Aolep iien ña ij ba bwebwenato kein kōn aolep rikaki rein. Ñe kwōnaaj kalimjek rikaki rein, jān ejjeḷọk kajjitōkdikdik ñan elōñ kajjitōkdikdik. Ña in juon iaer. Ear ejjeḷọk kajjitōkdikdik kein ej juon ri kwaḷọk kōn gospel eo. Ak ke ij kalimjek naan kein an Anij ij ba, wow. Anij ear kāālōt eō kōnke ewōr wūn bwe in pād im tōl elōñ ro imaroñ in tōl er. Armej rej ilọk ñan hell. Armej rej etal ñan hell kōnke ejjeḷọk tōl er ñan Irooj. Amen. Meḷeḷein ejjeḷọk limit. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, ejjeḷọk limit ilo kūr eo an Anij. Oktak wōj ñan armej ṇe rājet im bar ba ñan e, ejjeḷọk limit. Either eṃṃan mej im jab eṃṃan mej, ak kwōj qualify ippān Anij. Woo! Kwaar jab jikuuḷ im kwaar jikuuḷ, ak Anij ej kōṇaan kōjerbal eok. Amen. Meḷeḷein ejjeḷọk limit. Eñin problem eo jej face rainin. Ejjab ilo mour in kanniōk wōt, ak ilo mour in jetōb. Jej limit i kūr eo an Anij. Kōnke jej itok jān baaṃle ko ejjeḷọk bōnbōn ier. Jej limit i kūr eo an Anij. Kōnke jej kalimjek background in mour ko ad. Jej limit i kūr eo an Anij. Kōnke jej kalimjek ia eo jej itok jāne. Jej limit i kūr eo an Anij. Kōnke jej kalimjek level in mour ko ad. Im meḷọkḷọk im luuji kāālōt eo an Anij ñan kōj ilo ad tōl. Amen. Ear waḷọk ñan Moses. Moses ear jino an kajjitōkin Irooj. Ewi wāween? Ewi wāween? Lale ṃōk lo eoon kaṇe laḷwaj, ej kwaḷọk ijeṇe bwe Irooj enaaj pād ippaṃ. Ekwe ri tōl ro rej pojak in tōl ilo 2025, Irooj ej pojak in pād ippaṃ. Ña ij jab kea ewi joñan level in education eo aṃ, ak Anij ej pojak in kōjerbal eok. Anij ej pojak in kōjerbal eok. Ebajjeet? Kōnke ear kāālōt eok im ear kōjenolọk eok. Ebajjeet? Kōnke kwōn tōl. Aolep ren ba tōl. Ri tōl eo kein karuo ej Joshua. Amen. Ewōr jete Joshua lowaan ṃwiin? Joshua 1 jebta im 6 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. 6 eoon ej ba kwōn peran im kwōn lale. Kwōn peran im kwōn lale. Ri tōl ro im kōjwōj aolep, eñin naan eo ñan kōjro. Kwōn peran. Amen. Kwōn peran im kwōn lale. Kōnke kwe eo kwōnaaj tōl armej rein ilo aer naaj deḷọñ āne eo iar kalliṃur kake ñan ro jiṃṃaer. Imaroñ ke reverse eoon in ñan kōjro? Im eḷaptata rein rej pojak in bōk tōl. Eñin naan eo an Anij ej jiroñ kōj, kwōn peran im kwōn lale. Amen. Kwōn peran im kwōn lale. Ij tōmak ejjab ejjeḷọk unin an Anij kāālōt eok bwe kwōn erom juon ri tōl rainin. Ebajjeet? Kōnke kwōn tōl armej otemjej bwe ren deḷọñ aelōñ in kingdom eo an Anij. Kajjitōk eo in, etke Anij ej kāālōt kwe im ña? Kōnke kōjro en tōl armej bwe ren itok ñan lọmọọr. Eñin wūn eo ñan kōjro. Anij ejjab kāālōt kōjro bwe kōjro en tōl armej im abuse armej. Anij ej kāālōt kōjro bwe kōjro en tōl armej bwe ren jolōt aelōñ in kingdom eo an Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Peran ñan ta? Peran ñan kwaḷọk kōn good news eo eṃṃan. Peran ñan ta? Peran ñan tōl armej ñan lọmọọr. Peran ñan ta? Peran ñan tōl ro Anij ej letok er bwe kwōn tōl er. Jimjuon eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, men in wōt kwōn lukkuun peran. Amen. Men in wōt kwōn lukkuun peran im lale im kanooj lale bwe kwōn pokake. Ri tōl ro rej pojak in tōl rej itok im kalimjeke bwe kwōn juon eo eperan im lale ilo tōl ej aikuj wōr mour in pokake. Ñe kwōban juon ri tōl eo ej pokake, innām ejjeḷọk unin aṃ pād ilo tōl. Amen. Etke eaorōk bwe jen pokake? Kōnke kwōn juon ri tōl eo elale im eperan. Kalimjek ṃōk ro rejjab pokake. Ia eo rej pād ie? Rej pād ilo apañ. Rej pād ilo ñūta. Rej pād ilo aikuj. Rej pād ilo jorrāān. Ña iar bar ba men in elōñ iiō. Ro rejjab pokake. Ej itok jorrāān ioer. Amen. Ri tōl nōṃba 3 ej Devid. 1 Samuel 16 jebta im 7 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin. Ak Irooj ear ba ñan e, kwōn jab ḷōmṇak kōn an aetok im wūlio, iar jab kāālōte. Kōnke ij jab lale āinwōt an armej lale. Armej rej kalimjek tulōk, ak ña Irooj ij kalimjek ia? Būruon. Amen. Elōñ jet iien jej kāālōt ri tōl ro kōnke ewōr aer jāān. Elōñ jet iien jej kāālōt ri tōl ro kōnke reṃṃan. Amen. Ak Anij ej kāālōt ro rej willing ñan serve. Lale ṃōtta in ej ba ijin, ak Irooj ear ba ñan e, kwōn jab ḷōmṇak kōn an aetok im wūlio, iar jab kāālōte. Kōnke ij jab lale āinwōt an armej lale. Armej rej kalimjek tulōk, ak ña ij kalimjek būruon armej. Ta meḷeḷein ñan kōjro? Imaroñ ke encourage kōjro rainin? Anij ej kāālōt armej kōn allōñ ṃani, ak Anij ej kāālōt bōro ko rej willing ñan serve. Im ta ear waḷọk ālikin an Anij likūt kāālōt eo an ioon Samuel? Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Devid ear erom juon king. Amen. Good for nothing. Ñe kwōnaaj riiti bwebwenato in Devid, Devid kar ri lale men in mour. Ri lale men in mour ilo tōre ko ej juon jerbal eo elo tata. Amen. Ak Anij ear kāālōt Devid. Amen. Jen ejjeḷọk ñan elōñ bōnbōn in. Jen ejjeḷọk bōnbōn in ñan elōñ bōnbōn. Amen. Kiiō jen ṃōk apply ki ṃōk naan in ñan kōj rainin. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jabōn Kōnnaan 11 im 14 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, juon laḷ enaaj buñ eḷaññe ejjeḷọk an ri tōl. Ak enaaj jokane eḷaññe elōñ an ri kapilōk. Kajjitōk eo in, etke eaorōk bwe en wōr ri tōl? Ej wōnṃaanḷọk ilo eoon in, ak enaaj jokane eḷaññe elōñ an ri kapilōk. Ruo naan ko ikōṇaan bwe jen kalimjek ijin. Juon, ri tōl, men eo kein karuo, ri kapilōk. Amen. Eñin ej jerbal eo an ri tōl. Ewi? Kapilōk. Āinwōt jet ṃaṃa im baba, jerbal eo arro, kapilōk ajri ro nejid. Ebajjeet? Kōnke ren jab ioon jorrāān. Ren jab ioon jerata. Ekwe ri tōl ro rej pojak in tōl, jerbal eo aṃ, kapilōk ro rej pojak in jerbal ippaṃ. Ejjab abuse er, ak kapilōk er. Ewōr jete ej errā in ba amen? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? 1 Piter, 5 jebta, 2 kab 3 eoon. Koṃwin kōṃṃan āinwōt juon jabōt ñan bwijin jiip eo an Anij, eo ear lewōj ñan koṃ im jab ṃakoko kake. Ak koṃwin ṃōṇōṇō kake. Ekkar ñan ankilaan Anij, koṃwin kōṃṃan jerbal ko ami. Ejjab bwe koṃwin bōk wōṇāmi kake, ak kōn juon wōt kōṇaan eo eṃool ilo koṃ. 3, jab kajjioñ in irooj ioon ro eṃōj lewōj er bwe koṃwin lale er, ak ami mour en juon waanjoñak ñan bwij ko. Eñin jerbal eo arro āinwōt jet ri tōl. Ṃōṇōṇō kōn ro Anij ej lewōj er bwe kwōn tōl er. Ej ba ta ijin? Kwōn jab ṃakoko kake er, ak kwōn ṃōṇōṇō ippāer. Amen. Ej juon men eo epen. Elōñ ro relukkuun baj alkia. Elōñ ro relukkuun baj pen auia. Ak jab meḷọkḷọk bwe Anij ej ba ijin, kwōn ṃōṇōṇō kake er. Amen. Kwōn ṃōṇōṇō kake er. Ebajjeet? Kōn ke ear letok bwe kōjro en mour in waanjoñak ñan er. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jemes 1 jebta im 5 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ak eḷaññe ewōr iaami elikjab ilo mālōtlōt, en jar ñan Anij. Enaaj ta? Eo enaaj leḷọk ñan e, bwe Anij eṃool im jouj ñan aolep. Ri tōl ro, ña ijeḷā ke eñin jar eo aṃ bwe Anij en lewōj ñan eok mālōtlōt. Lale ta in Jemes ej ba. Jar ñan Anij bwe en lewōj ñan eok mālōtlōt. Mālōtlōt ñan ta? Ñan tōl. Mālōtlōt ñan ta? Ñan kōpeḷaak. Mālōtlōt ñan ta? Tōl ro jet. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Eḷaññe ewōr iaami elikjab ilo mālōtlōt, en jar ñan Anij. Ilo bar juon wāween, itok ñan Anij. Epaake Anij. Amen. Kōn ke jar ej kii eo ñan kwe im ña. Ña iar kwaḷọk men in ñan armej ro ilo Honolulu. Jar ej bōktok kajoor. Jar ej bōktok men in kabwilōñlōñ. Amen. Hallelujah. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Jen jar. Bwe kwōn juon ri tōl eo eloḷọkjeṇ. Kwōn juon ri tōl eo eloḷe im peran. Eñin men eo ej aikuj in apply ilo kōj. Ewi? Ej jar. Jen ri tōl in jar. Amen. Jen ri tōl in jar. Jen ri tōl in jar. Ilo wiik ko remootḷọk, jaar 21 raan in jitḷọk. Ebajjeet? Kōn ke jej aikuji Anij. Ñan ta? Ñan tōl kōjro. Amen. Im ilo aṃ jar, kwōban kajjidede. Ebajjeet? Kōn ke Anij ej lewōj ñan eok idea ko rejiṃwe im jejjet. Ewōr jete ej errā in ba amen? Reiwōj ñan armej eo ituruṃ im ba jab kiki. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jen jar. Jen jar. Jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Eñin ej ri tōl ro iar bōktok er bwe kōjro en kalimjek er. Bwe kōjro en juon ri tōl eo me Anij ej pojak in kōjerbale, ejjeḷọk kalijekḷọk. Ñe Anij ear kōjerbal ri tōl rein, wōn kwe im ña bwe en jab kōjerbal kōjro? Amen. En jab kōjerbal kōjro. Anij ej pojak in kōjerbal ro rej pojak in tōl. Irooj, koṃṃool. Ṃool kōn naan in. Ṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. O Irooj koṃṃool. Enañin Come on, kautiej e ijo kwōj pād ie. Leḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Bar juon, Jisōs ej Irooj. O Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im nōbar e. Jetōb ej Irooj. Bar juon ippān doon, Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Jetōb ej Irooj. Jen lōñ ñan ṃaan. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. Bar juon, Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. Eñeñe ippān doon, Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Aet kwōj Irooj. Im ejjeḷọk bar irooj ijellọkuṃ. Unin aṃ pād ijin. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ikōṇaan kwaḷọk juon kajjitōk. Kwaar itok ilo rainin im roñjake message in. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Ak kwō jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ. Kwō jañin accept e Jisōs ilo mour eo aṃ. Baibōḷ make ej jiroñ kōj bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon, ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20, ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ña ij jab kwaḷọk men in kōnke kwōn erom kiiñ. Ña ij kwaḷọk kajjitōk in bwe kwōn kōpooje eok ñan itok eo an Jisōs. Ñe kwe in im ejako Jisōs ilo būruōṃ, Kwōkōṇaan itok ñan Jisōs. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ñe kwe in kwōj roñjake, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im ij kalliṃur bwe enaaj lead eok ñan Jisōs. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Ilo an wōnṃaanḷọk worship. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Hallelujah. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Ewōr ke ilo online, likūt ilo comment eo aṃ. Ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan itok ñan Jisōs. O, koṃṃool. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok, wōnṃaantak, jab mijak. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. O, koṃṃool Irooj. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok, wōnṃaantak. Ikōṇaan bwe aolep ren naanak naan in jar kein. Jen lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. O Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn rein raar jar jar in. Ñe ewōr juon ak ruo, ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo ad continue jutak wōt, ña ij kūr etan aolep ri tōl rein. Im aolep rein renaaj itok ñan ijin aolep. Jān joor eo an eklejia in, Chairman, Minister Jefferson Gideon. Vice Chairman eo an, Deacon Coleman Alamin. Secretary, ewōr ruo secretary, Diane im kōrā in Deacon Belinda. Program Director, Deacon Joseph, kōrā in Deacon Marlene. Board member ro an eklejia in, Rikaki Mario Anitok, im Rikaki Stanley Thomas. Ministry eo an eṃṃaan, President Deacon Coleman. Vice President, Deacon Melton. Im Secretary Kerry Butluck. Treasurer ro, Deacon Bernie, Deacon Belton. Worship, Deacon Joseph, Deacon Coleman. Ro renaaj lale ajri ilo 2025 ej Minister Jeb, kōrā in rūkaki Joy. Im kōn an lōñ aolepen team eo an, ak kajjitōk ippān aolepen team eo aerro bwe ren wōnṃaantak ñan ijin. Ro renaaj lale youth ilo 2025, Kel kab Diane. Assistant eo aerro ej Josephat Gideon. Im aolep ro rej pād ilo youth, wōnṃaantak ippān ri tōl rein. Ikijjien kōrā ministry. President Deacon Tubina. Vice President kōrā in Deacon Marlin. Secretary kōrā in Deacon Belinda. Treasurer kōrā in Deacon Melody, kōrā in Deacon Mina. Program Coordinator kōrā in Deacon Marlin im Sister Thelma. Attendant Leader kōrā in Deacon Christian. Assistant Ajma, kōrā in Deacon Ajma. Greeter Leader kōrā in Deacon Marlina Alman. Im Assistant Deacon Tubina. Maintenance eo an eklejia in, Brother Aijen. Ro rej bōk eddoin bus ministry. Leader Kerry Butluck. Assistant Andrew Ade. Ro rej kōjparok ṃōñā ko kijed ilo eklejia in, Brother Melton im Sister Thelma Jijiko. Green Room, kōrā in Deacon Mina, Assistant Kalisa Imaikita. Secretary, Security, joḷọk bōd, Deacon Timel. Music Ministry, eo ej lale Music Ministry ilo 2025, rūkaki Mario, kōrā in rūkaki Pina. Sound man, Brother Kel. Media, Yolanda. Next Step Table, kōrā in Deacon Melody, Assistant Veronica Are. Landscaping Ministry, Deacon Jangji im kōrā in Deacon Jolinda. Stewardship, kōrā in rūkaki Emiti, kōrā in Deacon Belinda. Okay. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ejjab ña eo inaaj kōjeraaṃṃan eok. Jetōb Kwōjarjar ej pojak in kōjeraaṃṃan eok. Fayetteville Extension wōnṃaantak, aolep ri tōl ro an Fayetteville Extension rej pojak in tōl ilo 2025. Wōnṃaantak. Joḷọk bōd. Ameḷọkḷọk Fayetteville. Ai, koṃeañ oktak im oktaktok. Ij jañin kar ba koṃeañ oktakḷọk, oktaktok. Anyway. Itōn jar ippemiañ. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ. Kajjeḷọk peiṃ ñan aolep ri tōl rein. Shubarapatete. Rūkaki Mario wōnṃaanḷọk wōt. Liti kōjro. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej, kautiej jān ro tej otemjej. Ak aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ej wōj lep eo wōj aolep ñan eok. Āinwōt men in jertak im ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān ro tej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ej wōj lep eo wōj aolep ñan eok. Ḷọk Irooj, kōṃṃan bwe jipañ. Kōṃṃan bwe en wōr eḷap ad jar ippān armej. Jertak im ekwōjarjar etaṃ. Press in, press in. Come on. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej, kautiej jān ro tej Kopeim ijo kwōj pād ie. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Jesus. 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 Kōjeraaṃṃan. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Oh, Jesus, come on. Worthy is the Lamb. Hallelujah. Ej jibwe pen armej ṇe iturūṃ. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ededeḷọk aṃ kōṃṃane. Lewōj aolep family kein raar itok ilo iien in. Ij jar kōn naan eo aṃ bwe en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Pād ippān ri tōl rein ilo aer tōl ilo Fayetteville, ilo Springdale, bwe Irooj en jet ri tōl ro reperan im lale. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Kiiō ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im barāinwōt ilo am deḷọñtok. Kōjeraaṃṃan ajri rein nejiṃ, kōjeraaṃṃan family kein am. Kōjeraaṃṃan ṃōñā kab dān ilo am naaj ippān doon im fellowship ilo rainin. Āindein ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe koṃ maroñ kiiō oktakḷọk. Jouj enaaj itok im iọkiọkwe aolepen ri tōl rein jān Fayetteville im barāinwōt ilo Springdale in. Ñe elōñ ñan ad bōktok wūt, ak ejjeḷọk wūt, etok im edik peier. Koṃ kōṃṃane juon line bwe en eṃṃan an armej in itok. Ṃōj aṃ kālwōj. Kōṃṃane juon line.